Hola amigos, hoy voy a comer una rocaleta sin tomar agua. Ya la morí porque es un dosito y no pica, pero bueno. A veces pica. Creo que no me voy a poder comer el chicle. Esperen. Listo, ya. Y si tomo agua, se acaba el video. No intentes, si pica.